Azul presenta a verdadeira historia de Robinson Crusoe e Benres. Una comedia en varios actos protagonizada por Robinson Crusoe. de Benres Santos. A compañía Bandullo Azul informa que para a realización deste espectáculo non foi maltratado ningún animal. Tampoco foi ben tratado ningún animal. My name is Robinson Crusoe. No. This here. Right here. No. This here. No, Silent, please. Meu amigo Benres, que siempre me vaya a servir. La, la. ¿Cómo que? My friend. Okay, repeat, please. Repeat. Con meu amigo Benres